Ma õppisin materjalitehnoloogiat TalTechis eelkõige juba siis sellepärast, et keemia ja füüsika huvi oli minus juba keskkooli ajal. Ma hetkel töötan firmas nimega UpCatalyst. Ja mis UpCatalyst siis teeb? Me toodame CO2-st süsinik toormaterjali elektriautode akudele. Mina vastutan selle materjali müügi eest elektriauto akude tootjatele. Materjalitehnoloogia bakalaureuse kraad andis mulle tehnilised teadmised, et mõista, mida UpCatalysti kliendid vajavad ja mis on nende täpsemad ostusoovid. UpCatalystis ma töötan just nimelt selle nimel, et vähendada CO2 jalajälge siin maailmas. See on üks põhjus, miks ma siia ettevõttesse tulin, sest ma sisimas usun sellesse ettevõtmisse ja sellega me lahendame ka üliolulist probleemi siin kogu Euroopas. Me suudame toota materjali, mis on elektriauto akude jaoks äärmiselt vajalik. Materjalitehnoloogia võimaldab meil põhimõtteliselt teostada kõiki tootmisprotsesse alates tuulikutest kuni elektriauto akudeni. Ehk materjalitehnoloogia annab meile võimaluse toimetada igas valdkonnas.